Ақ боз үйді үлпілдеткен, боз даланы бүлкілдеткен, қуанышты күлкің көктем, әсем едің шіркін неткен. Наурызым құлпырады сәнді бақтар, жұлқынады арғымақтар, сылқылдайды бал бұлақтар, мерекемсің мәңгі мақтар. Наурызым жарқыраттың шығыс күнін, бар адамдар туыс бүгін, тілеп елдің тыныштығын, жүректерді жүр ұшқынын. Наурызым аңсап жүрсең осы күнді, ашып таста есігіңді, болайықшы кешірімді, ән тербетсін бесігіңді. Наурызым бұл әлем қалғығандай, ұшты көкке ән қырандай, наурыз көже дәмді балдай, сенің көшең сәнді қандай. Наурызым аталардың, қаранардың, ақ жаулықты аналардың, бас етін саған әр күн, ақ батасын ала барғын. Наурызым ғашықтардың түр түсінде, сәбилердің күлкісінде, ел үшінде, жұрт үшінде, қара жерге кір түсірме. Наурызым